So ato ti sida ti Manalon. Aro nga babatay. Nagudwa timba dati yun. Sarisan. Yan ang nakuha namin ngayon. Pupuyo. Hindi masati yan yun. Wala. Tingnan natin nakaltalon. Kasi kung sinurong na albais. Galat tata. Tiyananan niya pare. Puyo-puyo kung maliliit. Oh! Madami yan oh! Maliliit lang pare ko pero masarap ito paksiw. Saan nakuha to? May karat eh.